Ouvrons un nouveau chapitre. Je vais vous raconter mon histoire et l'histoire de ce château. Le premier propriétaire de ce château, son vrai nom était Guillaume Alfred Rossel. Il était maire de Aubisson. Mais pendant le siège de Paris, en 1870, Alfred était bloqué à Paris, au 23 rue des Gravilliers. Il écrivait souvent des lettres par moyen de ballons, des montgolfières. Une vingtaine de lettres qu'il envoya à sa femme, sa chère épouse. Ces lettres franchirent les lignes allemandes qui étaient autour de Paris. Elles furent acheminées à Aubisson. Ce sont de magnifiques lettres d'amour. Malheureusement, cette histoire d'amour finit tragiquement. Son épouse mourut à cause du tétanos, certains disent même de la rage. On a dû même l'euthanasier entre deux matelas dans cette magnifique bâtisse. J'ai oublié de me présenter. Je suis Julia, la nouvelle propriétaire de ce château. Ce château qui a une grande histoire, je pourrais même dire une magnifique saga. Notre vie, ah non, mon mari, parce que c'est mon mari le héros, le sien, en fait c'était un grand artiste accompli, un violoniste. Il savait tout faire de ses 10 doigts. Il a même construit une société de transport de marchandises. Et cette réussite a permis d'acheter ce château. Malheureusement, quelques années plus tard, la Deuxième Guerre mondiale est arrivée. Mon mari, bien décidé à aider la population de Aubisson, s'est dit qu'avec tout cet terrain, on pourrait faire une ferme. Avec ses légumes plantés, il a réalisé des soupes populaires pendant la guerre. On a même abrité du mobilier national, comme 2 superbes portraits de l'empereur Napoléon. Mais mon mari n'a pas tenu. Il décéda plus tard. Ensuite, c'est mon gendre qui a repris l'affaire. Quel malheur! Lui qui était si bon, il est mort aussi. Plutôt disparu. On dit qu'il est mort dans les douves, mais on ne l'a jamais retrouvé. Moi, je suis restée. Je suis la maîtresse de ce château jusqu'à mes 82 ans. Et maintenant, je ne suis plus. Ma demeure, quant à elle, on l'a brûlée. Oui, brûlée. En 2006, des jeunes sont venus faire la fête et ont fait un feu de joie. Et le château s'est embrasé de colère. Les vestiges, les ruines sont encore là. Mais les cris d'enfants, les rigolades, le violon qui s'annonçait les pianos, tout ça ne résonne plus dans mon château. Je ne suis plus. Mon mari n'est plus. Mon gendre n'est plus. Moi, je ne suis plus. Nous sommes perdus. Profitez de cette exploration. À bientôt.
Bon, j'enlève ma cape de renvoi des bois. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, on est là. Vas-y, essaie de me... Voilà, parce que j'ai une nouvelle caméraman. On va faire un château. Donc on va trouver le nom, je sais pas. Vous voulez l'appeler comment? Comment vous voulez l'appeler, les enfants? On va trouver un nom, hein? On va trouver un nom. Donc on va se faire ce château là, on l'a déjà fait il y a un an avec Jade et les deux idiots que j'ai virés de la chaîne. Donc je suis obligé de le refaire puisque le montage j'ai pas pu le faire. Donc là je suis accompagné de Dominique et de Aurélie, c'est ça? Je me suis pas trompé. Oh, j'ai gagné 1 million d'euros. J'aimerais bien, tiens. Comme ça je serais allé au chaud là, parce que là il fait 0 degré et on est en train de se geler les escalopes. Bon, donc on va aller faire ceci, on va essayer de monter sur la tour. Je sais ça et je vais amener les deux tourtereaux au cerf. Donc voilà, on va essayer de s'amuser. Vous êtes prêts? Allez, on y va. Allez, c'est parti. On a une sacrée lumière là, hein, avec la lumière du jour là qui tape là. Bon, voilà. Donc il y a une première bâtisse, je sais pas si on peut rentrer dedans, on va voir. Ça peut être dangereux quand même, hein. Ouais, là c'est dangereux. Et l'entrée du château c'était là. Et comme par magie, c'est de la grosse bouse. Et vous êtes prêts pour vous faire griffer les enfants? On est parti. Attention derrière vous. Allez hop. Allez c'est parti les enfants. Allez ben on continue tranquillement à s'enfoncer. Alors méfiez-vous, vous avez un gros trou qui est là sur la gauche là. Là, faut se méfier, hein. Ça va dans la cave. C'est les oubliettes là? Bah peut-être ouais. Bah ça descend en bas de toute façon. Faut pas descendre en haut de toute façon. Parce que la rumeur dit, alors est-ce que c'est vrai ou pas, c'est le propriétaire qui est mort dans les douves. Dans les douves. Sans son quoi? Sans son dentier et sans son cheval. Et ben voilà, la légende dit que le propriétaire est mort dans les douves avec sans rien quoi, sans son cheval, sans son dentier. Et en fait il est parti. Ah. Et personne ne sait où il est exactement. Ne sait où il est exactement. Il se dit que il serait mort dans les douves. Et même normalement. Ah, là une petite tour. Alors regardez-moi ça, ça c'est super beau. Ça doit être l'entrée du château ça. Pfff, quel gâchis quand même. Hein. Franchement, par contre ça s'est bien effondré là. Avant il y avait toute la toiture là, il y avait tout le... On va se méfier qu'il y en a pas un qui se prend un truc dans les tronches. Ah. Alors voici l'entrée du château. On voit au fond l'escalier qui montait sur les étages là. On voit les moulures là. C'est un château qui a pris feu en combien, il y a combien de temps déjà? Il y a 20 ans non? Que... Là, vous voyez il y a du plancher là, ici là. Là c'est super, attention là, ces planchers là. Là c'est super dangereux là. Donc là où elle est, Amandine, c'est ça hein? Aurélie. Ah merde, ça y est je suis en train de louper. Là il y avait un piano. Putain je vais mourir. J'ai le vertige, en plus je fais ça moi. Là il y avait un piano. Peut-être qu'il y a encore hein.
qu'il est encore en mode... Oui, dessous, ouais. Donc là, il devait avoir une magnifique bibliothèque ici, là, en fait. Avec le piano. En plus, on a la lumière du jour qui arrive. C'est vraiment de toute beauté, quoi. Encore une autre pièce. Purée, les dégâts qu'il y a. C'était pas comme ça il y a un an. Là, il y a un lit. C'est qui veut faire une sieste. Et là, c'est l'une des plus belles pièces du lieu. Ouais, mais je crois que c'est beaucoup idéal. Non, je vais pas mettre. Là, regardez-moi un peu les fresques. Avec les peintures au plafond. Je me pose la question si c'est pas une chapelle. C'est possible ça aussi. Ouais, il y a Jésus. Parce qu'il y a César. Là-bas, je sais pas ce que c'est. On dirait David. David. Comment ça s'écrit David déjà? Ouais, c'est ça. D avec un. Je sais pas, ça ressemble. En plus, c'est marqué idée à la fin. Ouais. Là, il y avait peut-être une... Et là en dessous, il y a les roues qu'on va aller voir avec les tourtereaux. Voilà. Et il n'y a pas de chauve-souris. Pour l'instant. Je m'en fous, c'est pour vous les chauves-souris aujourd'hui. C'est pas pour moi. Alors regardez, c'est là. Et là, il y a... Aïe! Pas vrai, ça se tourne dans la gueule. Ça après... Là, en fait, c'est là le toit. Avec la serre. La serre, elle est tout là. Tout ici. Et derrière, t'as des magnifiques cages. Donc là, on est sur le côté nord du bâtisse, de la bâtisse. Hein. Avec les... Je sais plus comment ça s'appelle, ça. Pour tirer des flèches là-dessus, merde. Ça s'appelle comment déjà? Là, il y a encore un truc dans Ouais, ouais. Là, on est de l'autre côté de la petite chapelle. Donc on voit le sol. Hein? Il y a un gendarme là? Voilà, une belle petite chapelle. Puis juste devant, on voit l'entrée du château avec les arcades, c'est magnifique. Ça c'est vraiment très très beau. Ouais, une belle petite vue. Regardez-moi ça. Ça c'est magnifique. Là, il y a la hauteur du... Je vais mourir. J'ai failli tomber. Allez, c'est parti. Waouh, ça s'est effondré. Ah oui, mais c'est pire qu'avant. Bah là, on risque moins parce que c'est de la pierre, mais après, c'est... Bon. Donc là, je me trouve en plein milieu de la bâtisse. Donc l'entrée, elle est là. On voit. Hein. Donc c'est pas très prudent ce que je fais. Donc faut pas le faire à la base. Voilà. Là on dirait qu'il y a un gros qui est passé là. Fou ça. Oh, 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 bouge pas. Bouge pas. Non mais franchement, c'est toujours pour ma tronche. Bouge pas. Va me tomber sur la poire ce truc. Et là en dessous, il y a des pièces aussi avec du matériel. On voit encore le morceau de bois de l'escalier qui est là, juste là. Ouais, une grande allée, un grand escalier magnifique. Je me pose la question si l'escalier n'est pas coupé en deux et au milieu il y a un couloir. Parce qu'il y a deux tranches là. Tu vois, il y a ici et là. C'est vraiment magnifique.
On voit que la nature a repris ses droits. Et t'as vu, on dirait qu'il y a un style de coffre ou de frigo ou... Je sais pas ce que c'est ça. Et vous voyez qu'on prend du risque pour vous les abonnés, hein, sérieux. S'il n'y a pas de commentaires, je sais pas ce que je leur fais. Et là, il y a, je sais plus. Dominique, toujours. Dominique, toujours. Voilà. Hein, Aurélie, fais-moi un sourire, comme ça je vais bien à la caméra. Alors, je m'en fous, t'auras ta langue mise dessus. Là. Voilà. Bon, si on allait faire le tour des douves, ça vous dit? Bah ouais. Avec prudence. C'est moi qui dis ça. Ah, ça caille, sa grand-mère. J'ai rien dit. Je filme parce que je veux voir s'il y en a un qui tombe. C'est méchant, mais... Ça sera Aurélie. Ça sera Aurélie. C'est pas du jeu. Si, ça sera Aurélie. Ah, méfiez-vous, hein. Oh. Est-ce que vous êtes déjà rentré là? Non, je suis jamais venu en fait. Même Aurélie n'est pas venue là? Aurélie, mais... Y'a pas de chauve-souris? Non. Pitié, j'en veux pas. Ça pue. Ça sent la... Il y a un truc mort là, dans les parages. Ah ouais. Ah, ça pue, c'est quoi cette odeur de merde? Ça sent la mort. Ah bah attends. Il y a un truc de mort là. C'est dégueu. Ah la vache. C'est quoi ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Un renard ou un chien? Je sais pas, ça a des drôles dedans. Oh putain, dès le matin. Les asticots, sa grand-mère. Ah, c'est un chien. C'est un chien ça, hein? Bah, il y en a un qui cherchait son chien, voilà. Putain. C'est dégueulasse. Ah, je vais dégueuler moi. Bon, je sors de là moi. Ah, ah, c'est dégueulasse. Regardez-moi ça, le truc là, c'est de toute beauté. Regardez-moi ça. Donc là on arrive sur le côté dangereux. On l'avait fait en pleine nuit. Là, ça sera en pleine journée. Regardez-moi ça. Donc là on dirait qu'il y a un personnage avec sa petite bouche là. Hop. C'est vrai que de jour tu vois mieux quand même. Hein. C'est vraiment plus agréable. Hein. Puis c'est tellement dangereux que faire ça en pleine nuit, c'est vraiment pas prudent. Est-ce que tu connaissais cet endroit-là, oui? T'es passé par le bas? Ouais, t'as des roues en dessous. Donc comme je disais tout à l'heure, il y a des roues. Donc là c'est une des premières. Elles sont belles, hein, franchement. Ouais, il a pas apprécié je crois. Là il y a un petit escalier colimaçon. Je sais pas si on voit comme il faut. Puis ça grimpe, hein. Petit escalier là, mais j'oserais même pas monter dessus là. Franchement.
toute cette partie-là qui part en... Regardez-moi ça. Un petit trésor. C'est rempli de roues. C'est magnifique. Ça doit être super lourd à porter ça en plus. Hein. Ouais, c'est pas léger. Hein. Donc là, on est au-dessus de la chapelle. Si c'est une chapelle, bien sûr. Je sais pas trop. C'est pas si pourri que ça, quand même. Hein. Et ça, cet appareil-là, je me demande ce que c'est, ça. Je me pose des questions, ça va te faire tourner, mais pour faire tourner quoi? Je sais pas. C'est une grande question. Si les abonnés pourraient nous dire dans les commentaires, je serais preneur. Si vous mettez de l'eau ou un truc comme ça, peut-être ouais. le linge, ou je sais pas. Ah punaise, ton linge, je dois tout le ressortir avec des trous là. Je sais pas. C'est un peu bizarre leur truc. Hein. Ouais, il n'y a rien là-dedans. C'est qu'un trou. Mais c'est là que je voulais y retourner. Ah, donc là, on est dans une autre serre. On dirait la serre d'Harry Potter. Ouais. Tu vois, on dirait la serre d'Harry Potter. Quand il sort les bestioles là. Je sais plus comment ça s'appelle ces bestioles. Il y a des restes de livres. Et des feuilles là. C'est vraiment un endroit bien spécial quand même. Hein. On va remonter l'escalier et puis on va vous amener voir la dodoche et le pigeonnier champignon, comme on l'appelle. Ah puis alors ça, je sais pas du tout ce que c'est. Ça là. Ouais, j'ai l'impression, hein. Mais avant il était pas comme ça, il était bien droit. C'est énorme, hein. Ouais, c'est vrai. Ils vont m'aimer là. Là, ils vont me détester. On va aller voir cette petite 2 chevaux. On va voir ça. Regardez comme elle est juste là, la dodoche. Ça va, vous en sortez? Vous allez voir un beau truc là. Regardez-moi ça. Franchement, avant il était sur le toit, ça se voit que l'état est en train de... Le lieu est en train de s'effondrer petit à petit. Ah putain. Ouais, ça c'est ça. Ça c'est clair et net. On a le coffre de la dodoche qui est juste là. Regardez-moi ça. Ça c'est le devant ça. Ça c'est le devant de la dodoche. Ouais. Elle est là, le devant de la dodoche. Et regardez-moi ça. Ah, elle est pliée totalement quoi. Il y a encore les... Hein? Il y a encore la roue là. Il y a le volant. Il y a tous les petits... C'est fou ça. Il y a encore les vieilles roues. Merde, je suis devant ta photo. Oh, je suis pas sexy donc ça sert à rien. Vous voyez les portes là. Voilà. Il y a le pot d'échappement là. C'est vraiment extrêmement rouillé quoi. On voit comment c'est dans l'état. Les petits trous.
Mais comment la Mosca a repris tout, c'est magnifique de voir ça, mais en même temps c'est dommage quoi. Et juste là, ah, le tracteur qui est là. Je sais pas si on le voit bien, il est vraiment dans les feuillages. Puis là, il y a le pigeonnier là. Voilà. Il est tout beau le pigeonnier. Bon, ce que je vais faire, c'est que je vais vous laisser ici parce que la batterie est en train de se décharger à vitesse grand V. Il fait très froid, hein. Il doit faire 1 degré voire 0. Donc je suis toujours avec Dominique et Aurélie. J'allais encore l'appeler Amandine comme d'habitude. Ça c'est pour ma tronche. Bon, je vous laisse. À tout à l'heure. Là, il faut que les batteries elles sont vraiment à plat. Il fait tellement froid que j'ai tout qui est en train de congeler. Mais tout, quand je parle de tout, je suis en train de faire un stalactique. Un stalagmite. Ça dépend si elle monte ou elle descend. J'en peux plus, arrêtez vos conneries, non mais c'est bon là. J'en ai marre, j'en peux plus, ils sont fous ces creusois. Allez, je vous laisse, à plus tard, ciao sur la chaîne YouTube Urbex Hunter Phoenix. Avec les nouveaux qui sont avec moi là, ils ont l'air d'être bien, hein. Franchement. À part Amandine, Aurélie, j'en ai marre. Mais pourquoi t'as choisi ce nom? Mais c'est pas moi. Il faut lui dire. Amandine, ça va mieux. Allez, je vous laisse, à plus tard, ciao. Allez hop, ça je vais couper. Plus de batterie. Moi je ne sais plus. Nous sommes perdus.